Kardom don marlitum, nanglitum aphan pini video labangke nelitum Bansingkrong English High School pen class 9 osomar atum aphan pini Kangthi Langso langsun an kejui kelangji aphan kevanli. Si non nelitum dam-ik bomlo, adim along an nangtum paklang pon-ikpo. Adim lang mesen. Lang archim, lang atomon pen penang an ekok kangsam jet ason. So, dolong kepar-ik lote, dolong si phi lote, Kangthi Langso langsun an nangkele-iklo don marlitum. Ave neri lo rupha bang ason, rong aje apor le nanglerok ta non. Non nelitum Kangthi Langso adim klong anong lesi alangsun an kelang damji aphan kadokave ta dam-ik bomlo. Tovar lai hanlo. Lang chirik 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 chirik. Lang atomon karu tumepik an. Neri lo rupha bang ason, rong aje apor le nanglerok ta non. Langmepik an don marlitum jo. Hau lai hanlo. Kangthi Langso alangsun. Langsun abu kiklo. Ha, malong phuchong pen nangklo jir jir langmepik an. Non adung an nangtum aphan paklang pon-ik si. Labangso alangsun kiklo alang abu archim atomon sami nanglitum aphan video pen pajap pon-ikpo. Hanlo. Langmepik ya. Lapu. Penang amonit kedo-ik jo. Mor sene ringti lok lok lo. Penang klim semar bitung ha chetong-ik long pini. Lai hanlo don marli atum lang Kangthi Langso alangsun kiklo vek adim lo. Ave neri lo rupha bang ason, rong aje apor le nanglerok ta non. Agri, photo kethai ma? Amor, koson lo adim ke? Oh. Kaleng, koson lo? Kaleng, langmesen bo adim he? Oh. Ave neri lo rupha bang ason, rong aje apor le. Kardom don marlitum. Nanglitum aphan pini also seminar. Karbi Anglong, Karbi Anglong, Anglong, dak Dengaon. Abe kena Anglong labangso alangsun, alangsun lo. Labangso alangsun. Labangso alangsun alang lo, atomon, long aphan, aphan apa do mesen, subject, anti, kita, atau kami kedo Karbi Anglong arat dong kami, kami, lang atomon, kele, ini, anti, subject.